Konsellu de Imprensa hamutuk ho Ajénsia Nasoins Unidas ba Programa Dezenvolvimentu fasilita treinamentu jornalizmu komprensivu no prodús matadalan kobertura eleisaun parlamentár. Treinamentu jornalizmu kona kobertura eleisaun husi Konsellu Imprensa hamutuk ho Ajénsia Nasoins Unidas ba Programa Dezenvolvimentu Jornalizmu realiza iha salaun enkontru Kofi Annan UN Compound, Caicoli, Dili, kinta-feira, loron 19 fulan Janeiru tinan 2023. Project Manager UNDP, Tito Felipe, ba jornalista sira hateten, UNDP ho média iha komunikasaun di'ak. Nune'e interasaun profisionál ne'ebé iha UNDP PNUD bele apoiu média sira no jornalista iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, PNUD liuhusi kooperasaun ho Konsellu Imprensa prepara matadalan reportajen eleitorál no sei halo formasaun balun kona-ba matadalan ne'e no sosializasaun atu prodús reportajen eleisaun ho kualidade no objetividade. Jadi ita-boot sira, iha ne'e tópiku ida ne'ebé mak ohin levanta, ne'e maka oinsá mak parte rua, liuliu UNDP no mós média bele iha komunikasaun ida ne'ebé mak di'ak. Entaun husi PNUD ba projetu sira ne'ebé mak durante ne'e hala'o ba média sira ne'e la'o ho di'ak. Iha sujestaun mós atu hala'o media briefing ne'e kada fulan. No mós iha sujestaun atu hasa'e kapasitasaun, programa kapasitasaun ne'e liuhusi Konsellu Imprensa no mós ba ho Asosiasaun Jornalista sira. Iha mós sujestaun atu hala'o formasaun espesífiku kona-ba reportajen eleitorál, étika, no mós estudu komparativu karik iha. Ida-ne'e mak sujestaun husi kolega sira no mós ami la foti desizaun iha ne'e. Ohin ne'e ita rona opiniaun husi kolega média sira. No mós ami sei hato'o ba ami-nia jestór topu atu bele hanoin, depois oinsá ami sei hato'o fali ba kolega média sira. Ita atu enfrenta eleisaun 2023, eleisaun parlamentár. UNDP ninia programa atu koopera ho média sira ne'e saida? Ita koopera, ita-nia kooperasaun ho Konsellu Imprensa tiha ona kona-ba reportajen eleitorál. Konsellu Imprensa dezenvolve matadalan reportajen eleitorál. Ha'u hanoin katak matadalan ne'e sira sirkula tiha ona. No mós karik ita sei halo formasaun balun kona-ba matadalan ida-ne'e, sosializasaun. Partisipante treinamentu ne'e mai husi média RTTL, Tatoli, Business Timor, no Konsellu Imprensa. Reportajen Febriana dos Santos, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post.